No mais como rabera. Foi garança naragira iganje by the end casting anti gokora. Mugondo tinda itio tacha. Tinda itio kare kintu kindi Jones. Agikaransa. Keri gato ninje. Wewe usinichui. Usinichui. Ke. Ayo no bosadi. Odiga nana so iro odi nana so. Okay, digange range ni meeting. Modra kwetega. Modra kwetega. No inche ni kweto moyo. No inche ni kweto moyo. Na yo kora igwiga na yo koyu. Okay, digange range ni meeting ntwara masikani moyo reba. Biamana. Ah, gote gwacha mwabande gwacha kwa Modra kwetega. Aye, igu. Aye. Ene yanga ya runture to kabeke nyanza. Ya. E yanga ya nene runture te kabeke nyanza ka. Ah, ye na bundira ruse tata. E bundiki. E tari ake yanga. Changa jago ya kai. Aya chianga chiana ngaichire. Bigo kwa chianga, o chiero ende go sero ga sakane kwa go chugoi. Obe chianga ne chianga chiane wiki bere chianga chiane. Igonte Ngindazi ya chana. Ndetare chianga chiane. Okobeka chianga chiabandi. Bobori. Bobori oyoga. Bobori. Ndetare chianga chiane tenena. Akimango gotiringana no ko bato musubatiga. Ko tiringana ko. Ndetare chianga chiane. Ndetare tenena ndetare chianga chiane. Yani ngo chianga chiane. Ai ko sinande chiabere chinga nike uno bwata maticho ko maiga. Unonga naiga ewani chipi. Nakia 4G pia kubeke yanga ye 1G. 1G ni. Mudana. Yono ndigeri yono mwanza konda by the way. Mo ko baba taka igamba kwa bakati yanga nika mondo keji. I told GP. I 900 MB. Tora ikira GB yake. Mwaje mto mwanzire. Yake. Sawa at least ye mpiri. Nedere changa chia naye. Nedere changa chia. Mitie ko mugima. Ngo chianga. Uwete ne wane chibinde ukaenda kuemigereri ngachana cyane yango ndakubonke benje ngachanga yo yabwati cyanga tari cyaye baminto ai ene suri kono na ndakubonye gitari cyaye wanye gasyo kana yo usona cyanga kinawo musubati agakiyo ene suri nara gakitai baraga gakirora aye yego chi na lengo mo na cyanga okay chinsuri nchijo gasomye gaki chinsuri Kaki ono musori terete kaki anga yani nyiga kaki umusori. Umusori kaki nande kaki. Utari ko no wenya magaki kaki chingende. Estari cyanga kiri kwa bega teri kwa nyorete pala. Incha na mo heta onkia bwato. Cyange onkia bwato. Aye tata kaki ganda nende ko sa. Ngenda ya se. Tigana mote tigana. Kora tigana. Kora tigana. To answer ko no. Ganda ye. Ganda tota. Genda cosa di ora. Chianga, guarda. Genda. Ngendai. Mo tata jago chianga ne chianga kona chete kagora mori nche bia koma. Chianga ni jengo tana kwa na ko chite omo. Ai na yo ko. Sawa na ti. Wa. Genda nyegere. Kemunto nali kolile. Kemunto nali kolile. Chianga chigo ya kwa kole kwene. Oya abwaderere chianga nali kolile nti. Tongwanira kemunto nali kolile kaigo sengo chi yeso engona go serete. Itukelie nabogerete maguru mate. Ituko na kuomerete ga kaigo senari getu go sema ninta sabete nabogerete. Ekeni tabugati bro rojende smati. Oye tali yange yega kwende ebundi yange tukokora gosona kona na begete. Ake mtongo go senka go serete. Ababisabane batenende ba. Ababisabane ngose kabali mpaka bakumi. Kemudai. Ababisabane ga kingo sekabali bakumi. Esabali na jeta bayitiko litokejo. Cyanga cyane kigaika ko ngati geometry. Garati gambe ke cyanga cyo ko gaita kagenda bwango ngamos. Ai kemundo kibonule. Kandi muntu tokoza babesa. Ya muntu tokoza bayanga. Omusacha osabe yango obeke. Yanga tokoza. Omusacha boronge. Entraba nayo bona akole kosa bagenda. Yanda goteka kebenchegere. Si ike? Esi ya ike? Bono pakomenya. Esi ya ike. Pakomenya. Ebintu byana binashite na biroge. Tokora igo. Ngoso aga limbogoli ngende seito. Asiki. Tinko bana musacha gusaba yangero. Ya kuzene lilyoka. Nande nawo tena sibiti cyanga mayambi tikanga kuoma kanyorwe kazi. Tikangu kanya. Tinko bana musacha gusaba yangero. Ano matekazi ngokora. Ano matekazi ngokora. Gas. Ije papa nde mane cha hotel.
manager ingente nene tuteri gete obuteri nera ari town ya nene nganiga je manager koro tomanyete ngoi gora mantu banga tangi ngau mo ngore to koro ku kebenchegere mona tu ngoi gora ndo kwani yete kebenchegere ngabere ngoi gora ngabere buno moro kya ngaberete ngoi gora ngabere buno abisabane bangaberete abisabane mbacha konsekera nana nyoro musacha bunaye egoi lichara likurunyau libenda motu omusacha omonene bora naye ngoetani ore amwana oro mai ngoetani okole amwana ore obe Kemunto okongentereri igu okongentereri ngotebi Kemunto kosina nganji kosina kimugoro kwaiteta kosigoro kwaiteta Kemunto igoro kwaiteta amatukabe nakino kana mwaka namenyire drama yoka naro ore smart drama naro mochiyo igoro kwaiteta chai mambi no mukati echaye ebenkira macho kana uroche echaye gete enyenge kakurwa kansa okanyocha no mukati kwanya kunyumine chai no mukati yanda gotemi echaye ne chabati kose mambi to chakorozi pone chabati yani utwara ko chai ne chabati ori omukati ori chabati kebenchegere naisane kire naye igunga tabi aso nyomba abu igunga tabi kose igunga tabi sweetheart ga musaje ko saba chianga kintu kiane so nyomba abu rosie chai tonyu ndi baswali ko mira kumusaje oyo bono ya jiurwe insetani ki ya mumba kali kurosi ya mumba kali ochi ocha konsambere peti ya yine ngeza kwe akagenda ya no monge ona ya oro tibuna mubwate nyomba yo banyasi ya ati ngocha ngocha butuka ntangiye nyomba injo kosa elie peti esa kwege ocha konsa banga tino kobana kosa beti changa ya ndo changa tia ka to kosa kaya na no kala ruwa kaya na no kala ruwa ya ocha ngora iga ocha konsa beti changa se Kemunto ri sasa nsigete ngangete ne ngoro ya ne biega sa kwege ya Bianda ra muevere. Yani ngwen. Yani muevere baka she don't know. Aje bogis. Na anda ya ojo sali. Kemunto.